Tena gusini kibu governor because I've seen bali baturigiriti bali bago proposing if possible goborete go tendekero go kyo obu governor buna bono uyo kurukunga Pius obuna gagoteba nga huyu mama hata asimame governor juu anatosha. Aseboni gatingoteba nga ninbodie kero kyo obu governor because tindi prepared. Okay. Asingincho ya ekero gongo boli nikyo women rep. Lakini asiganga Yes. Yoko enable Matiang'i. Nje nimbwate even space. Okay. Ege ko gero mate kwikatwe bange. Na ande todenga bantu ki bago chukumo support in his system. Okay. For him to deliver. It is leadership and the governance. Taliba. Matiang'i nyata konyora abantu baisaine na anda bakong. Asebunge. Asebunge na ase senate. Yes. Na bego chukumobera Igasi. Okay. Igo nandi netakeire egere abantu bali amanyete nga abanabo bagokwana maite bana Matiang'i agochikoba duplicated in so many ways ege kogera takorwa executive ache gokwana kwende senate amane kwende but abantu bali egenete so that he can entrench even to biria tagete bikoreke. It will want abantu understand it and abantu balia babwate bari friendly bago kwana bara nalie Kenya ege kogera as far as tokoteba nga nabagusitore gwika tobe friends ba abantu ababiga bande bonsi in the 47 counties egera abantu bali bago chigocha betoka ngo to support bali mbachi koba manipulated ba vulnerable egera nande baruki. Okay. Pero chirende. So katige igamika kati neri kubekuera yo kurobi na we advocate for our son, for our brother, for our father to ensure nga nkobare nyorari chinguru chisaine cyokora mwene abe umorayo kora. Okay. Tando tageti situation yeri nga bagoretwe ngebarangire tu state house bakakore kwerende. Yaja. Elisiasa cyoko salirieta. Sasa yoko salirieta. Ekiama kirikyo ko chigutumeka kubole koreto komanyete kwa kabere ODM. Ekiama kia Matiang'i ngekanyete keriago tenena. Ninyora bangina baroro 50 bakobolio bo women rep. Igo kwa tebire elitanga nole. Nche nonde. Togo onye muchucho togo chitogende muchucho nyegi nkobuna bongwesendekanga na abwiru. Ndora asengo tenena egere ndigeri Matiang'i chikora. Nabona gakobo mo kwende ndoko kali kwerende na tenga twika twateke na ande to be ready nga we want to serve to onye ibintu bibiko koruma isomarole onye ginkobwa bali bande wan support onye bakumbwa mba support na nabo kuba support iguto gucinjikia mo isiko bu nomination no bonga chire record yiga ninche ko yitumeke ngocha kurangeria Alice Chae ase platform yiga gukwanira amangara ayo ekiagera otebire nga ekiamakiria Dr. Fred Matiang'i agochigutumeka kuboria ekirugo kiburai bwese Alice Chae nabe oyo mobo onye bakogenda nomination gakuyiriwa gara support oria orachi komoyiria yani nchirende ategete ko make sure nga a team ya Matiang'i ya very strong asuguchi ko enana obokoreri ase ekiombe kia Dr. Fred Matiang'i karakuria ekirugo kiburai ebwese ngikerete Nyamira Nyamira igoro yoburai kogera twara